Við erum með meiri tónlist í þættinum og hittum 4 karla sem eru komnir af léttasta skeiði og sinna eldri kynslóðinni með söng og spileríi. Við hittum tríóið Óbó og Dóa á Nesvöllum í Reykjanesbæ, en það er heimili fyrir eldri borgara. Þessir gaurar leyna á sér. Dói heitasta sveitin á Suðurnesjum þessa dagana. Já, við erum alltaf að reyna að hitta hana vel. Og þess vegna hafði það nú samband. En hvað eru þið svona helst að spila? Við erum nú bara, mennir hvað músík. Við erum að spila þessar gömlu góðu dægurlög sem að gengu hérna fyrir 30 til 50 árum og hún fer. Er Óbó og Dói heitasta sveitin á Suðurnesjum þessa dagana? Dói? Já, við erum alltaf að reynum að hita hana vel upp. Og þess vegna náttúrulega hafði hann Óli samband við ykkur, sko. En hvað eru þið svona helst að spila? Við erum nú bara, mennir hvaða músík? Við erum að spila þessar gömlu góðu dægurlög sem að gengu hérna fyrir svona 30 til 50 árum og hún fellur vel í kramið hjá svona þessum eldri hóp. Við erum mikið að koma fram svo sem eins og hér á Nesvöllum og jafnvel innfrá og í Grindavík. Það er það sem er nú okkar, þetta eru svona okkar staðir, sko. En þetta eru aðallega gömul og góð lög sem að flestir svona kunna, geta svona allavega raula með. Og það er svona okkar motto að maður geti raula með. Þess vegna förum við mjög lítið í bítlalögin og svona. Og er langur lagalisti? Ég ætla þetta að sé ekki hvað 70-80 lög. Já. Ég gæti þetta á því. Við erum að æfa þá hefum við gaman að spila fyrir einhverju og það gerum við. Byrjunin með því að þegar við byrjum. En við erum nú bara að þessu okkur til gamans. Sko, í reynd það nú þannig. Við erum nú kannski svona, fyrst við erum að æfa þá hefðum við gaman að spila fyrir einhverja og það gerum við. Byrjunin með því að þegar við byrjuðum hérna fyrir 5 árum, þá var þetta svona til gamans gert. Já, og er ennþá stóru hluta. Já. Þetta er virkilega gaman.